Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sei Bhogoban Arahat Samyak Sambuddhore ju ju janangor. Bab bei ma bon lok, ei video bo dhormo desona noi, ei video bo bana olode tomaidu de 10 babodor punyo hare hoi, se 10 babodor punyoani buji dibatte, sini dibatte, bujine buji ami hene pale paribong. Aro ami dim mane je gom gom ham guri, punyo ham guri, se ami judi jani sune golle, aro bej bej guri je punyo oi, siyan buji di dibatte bana olode. Just ikkunu ibe ek dokken hi hobo, awareness video, awareness ijebe mane ekkan sotorko otoba jana suna obar video mone guri paro. Gozen Buddho emon ekko manuj elo, te hono ami Bhogoban dagileyo, Hindindi je Bhogoban dagileyo, Paliyanot je Bhagava age, Bhagava mane olode jibe lobh, desh, moho naj gocche, sibere Bhagava oto Bhogoban hon. Bhogoban mane ekko Issor, senyen noi. Te Bhogoban Buddho olode ekko biret mohapurush, biret ekko mane mattor, te ekko pot degiye margodata, pot degiye manuj ekko elo. Tar sikkat nanan babodor sikka age. Ta sikkani penei pei hajar hajar million million manuj bale deyon, million million manuj tara pottan sei ser ajjo sottoan bujine buji ajjo attongik mane je atto dhormor pot bei tara dugottun soran oi peyon, dugottun soran penei nirbano lab guri pacchon. Tai se anyen sikkar moddhe ekkan olode dasa punyo mane 10 babodor punyo ham. 10 babodor punyo ham poidenei ei video bo bana olode. Te punyo hare hoi bego poille ami jani loi. Punyo mane olode je ham gurile monor gereng, mono hajor, mono pergani haja jai, siyanore ami punyo hoide. Mono gereng, mono hajor, mono perga hare hoi? Mono gereng, mono hajor, mono perga olode lub gorana, ragaragi ona, hutturi ona, te oggen ona, iyen ekkan ekkan mono hajor. Te ei hajorani hajebatte jeinei je amattun gom gom ham gora pore, jiyeni ami punyo hoi, punyo hoi. Te punyo golle manjor monan pobitro oi, manjor monot gun bare, manjor jibonot gun ei jai oi. Punyo je gore se manjor jinghaniyan bari dharmik, bari santo, bari hi honne, balance thai, bari ekkan gom jagat thei pare. Punyo je gore bele tar goda bek gom gom dorani hula jai. Manje, mane dorani hula jai mane olode tui judi gom gorot, mane hono ekkan gorot judi sumibatte sele dorani judi bannye thaide oi, se goro bidire sumi no paribe, hintu dor judi hulo thele je hono jagat, je hono gorot tui sumi paribe. Thik senanyen punyo ham goronne manuchunor monan hub tara hola mela mon, tara jindi jan tara sugot poron, jindi jan tara baledi oi. Te tarattun hono bada bipotti no eje, bada bipotti eleyo siyani jadi madi hade jai oi. Punyor ekkan bol olode ei iho jonmot sei punyo gorede manuj sugi thei pare, aro poro jonmot oleyo tare je sugot poregoi, sugoti oi. Te Buddho, Gozen Buddho aro hoyede olode punyor sobab nahi ei je punyo gore, je ei punyoani hono agune dongso guri di no pare. Bujol benebe dongso oi no jai, paniye dongso oi no jai, panit no dube. Aro mane onno hoda hole olode ei punyogani hono jone dongso guri di no paron, naj guri di no paron. Je jettoman punyo gore, tar settoman punyoan oi pai. Te Gozen Buddho ei punyo, 10 babodor punyo age gurinei hoi jeye. Ei 10 babodor punyoani tin babodor group-ot bhag gora jai. Poille group-o olode dan, second group-o olode sil, titiyo group-o olode, poille group-o dan, ditiyo group-o olode sil, titiyo group-o olode bhabona. Te poille dano group-ot tinan age, dan dena, punyo bhag dena aro punyo onumodon ona. Je dan de, punyo bhag de, punyo onumodon oi, tarar pijum no thai, riccho pijum no thai, te aro tarar je atto ohongkar barbo age, siyani nahi hada jai. Te sil, sil number-o tinan age. Sil palana anot olode se tinan olode sil palana, man somman gorana, manjore seba jotono gorana. Ei je sil palai, manjore somman gore aro seba jotono gore, tarar je ekkan tiroj age, tarar je ekkan rag age, siyane nahi hada jai. Te aro tin nombor bo olode bhabana, bhabana anot seran jinis age. Bhabana anot olode hi, poille olode bhabana gorana, ditiyo olode dhormo hoda sunona, titiyo olode dhormo desona gorana, aro ser nomborot agede olode serbo olode nijor je ekkan mithya dristi thele, se somyok dristi banana, ei bhabana loi oi. Te ei bhabana gorle, dhormo desona sunile, bo dhormo mane hoda sunile, aro je somyok dristi ole, tar je ekkan mije ditti thai, tara je ekkan ogyanota thai, siyani nahi hada jai. Te ami ikkine sei ei 10 babodor punyoani hi hi? Te poille 10 babodor punyoani mui ekkena guri Paliyani hoi dung. Te olode dan, sil, bhavana, apachayana, dana, sila, bhavana, apachayana, veyyavacca, pattidana, pattanumodana, dhamma desana, dhamma savana, aro ditthi uju kamma. Dana mane dan dena, sil mane sil palana, bhavana mane bhavana gorana, apachayana mane manjore man somman gorana, veyyavacca olode manjore seba jotono gorana, pattidana mane punyo bhag dena, pattanumodana mane punyo onumodon gorana, dhamma desana mane dhormo desona gorana, dhamma savana mane dhormo hoda sunona, ditthi uju kamma mane somyok dristiyan banana. Te ei je dan denat hi, dan dena hare hoi, dan hare hoi? Dan dena mane ole tor je hiju iye guri pare, tui kayik, vachik, manosik mane olode hi honne, tui hiyendi dan di paros. Hiyedi dan dena mane tui judi tengan puje no theleyo tui manjore judi bol di paccho de, je siyan ekkan dan oi. Manjore iye hiyedi bol di pallegoi, hono ekkan tara somajo ham gurile siyan ekkan je dan oi. Te aro olode hi, tui judi hi honne tor samotto thele nadan di duk tuk manjore judi hana haddo dan di parocche oi, bikar jiyune mane tenga puje nei, tara judi tenga puje dan di parocche oi, jara osuk bisuk oyon, to osuk bisukkunore tui judi hono daru dormo dan di parocche oi, te aro judi rokto dan dena, lo dan dena, nijor je ongo dan di parle, te aro olode jara sikka nei, tara sikka judi dan di parocche oi, sikka pebatte tui judi henne ekkan ejal di parocche di oi, te iyani ekkan hi honne dan oi. Te aro olode dayok dayika ole bhikkhu bhikkhuninore ser babodor jinis dan di paron. Ek olode hana haddo dan dena, jeni ami pindapate hoi, tarpor daru dormo dan dena, jeni ami besajje hoi, tara olode iye thebar jaga dan dena, jeni ami sena asana hoi, te aro olode habor subor dan dena, ar jeni ami chibara hoi, ami sibor dan dena. Te iyani danor moddhe eje. Dan dibatte jene jene nahi manjor monan tin obosta thai, se tino obostat pobitro oi pore. Dan dibar agene tor je ekkan chitto jage, sroddha chitto jage, siyen pobitro oi puribo, den de solade pobitro oi puribo, denar pore tottun pobitro ole sokkene te gome guri tor phol pebede. Tui dan dine tui judi pottacche di oi, ah, hette dan dilung, ha, tare no dilung, utare didung, iyani hette no dilung, mui do ragidung, atte magana magana dunge, ei dhoronor guri judi pottana judi jagede oi, tar mane tui osroddha loi dan docche. Osroddha loi je dan de, tara tige guri bele phol pan doi, hintu bhog guri no pan. Jen hiju hiju manuj agonne, tenga poje ran nei, tarar bohut tenga poje dhon sompotti age, hintu hodat guri tarattun hi oi, hono ekkan durgotona oi, osuk bisuk oi, atteng bange, mane hoji ekkan ghotona ghodine ghodi tara tenga pojeun mane horojon, tara bhog guri no pan. Ei siyanore noi hekke dokken hoide osroddha chitte judi dan dile hiju hiju senyen ghotona kormor darai oi pare. Te sroddha chitte dan dile tara jara jara sroddha chitte dan dun, tara se dhoronor no oi, tarar se iye, tara sompottani bhog guri paron. Te arekkan hoide Gojom Buddho, je dan de nahi te majon onei jonmai, aro je dan no de te gurib oi. Gurib ona, majon ona, iyan hono bhaggor bepar noi, iyan ekkan kormor bepar. Te kormo mane olode ham, iyan hono bhaggo hobalo legon sekken noi. Kormo mane olode tui je hormo gor, tui se dhoronor phol pebe. Jen hiju hiju manuj agonne, gorib onei, thiye gorib onei jonman, hintu iye ham hormo gurinei guri, ham horoj gurinei tara majon oi jandoi. Tara hi hi agonde, majon gorot jonman, hintu hormor darai tara gorib on, tara nada. Te ei iyanore hoide olode dan, mane dan dile sufol oi, je nahi dan de, bekkune tare prosongsa goron, bekkune tare hoj pan, tare ekkan man somman pai je dan de. Te sil palanat, sil palanat mane olode sil palana ibe, i mane pach babodor guri sil pale pare, na tin babodor guri, tin babodor mane hi honne? Kaya mane hiyedi sil palana, monedi sil palana, muedi sil palana. Hiyedi sil palana hoide olode tui iyone prani hotte no goroj, sur no goroj, bebisar no goroj, mod ganja heroin mattolo dore jinis no haj. Te hi goroj tui? Se poribotte tui prani hotte no goroj, hinette tui praniunore tui hoj paj, tarare tui ingse no goroj, tarare tui ekkan hana haddo doj, ekkan tor ekkan hoj pana jagaj tui, tarare tui hoti no goroj. Te sur no gurinei tui hi goroj, dan dokkina goroj, sur no gurinei tui manjore seba, mane ejal goroj, sahajjo goroj. Te iyone bebisar no gurinei tui hi goroj judi, tui ekkan bicches ekkan je age, se bicchessan tui toi dur ragaj, bicchessan tui no bhangi no doj, aro to bicchessan tui ragaj, manje bicchessano tui ragei doj. Te aro ekkan olode hi, mod ganja heroin no hine je manuccho ekkan tar je yani mattole dhurile je manjor monan je ekkan bikruto oi, manjor mon je ekkan hi honne, bhangi pore, manjor mon ekkan je tar iyone mattole dhore. Te siye hamani no gurinei jibe nahi bhabona hormo guribo, dhormo hormo bujibo, tar ekkan dhormo chorcha guribo, sokkene sei iyani punyo oi. Te arekkan olode hiyedi seran pap, muediyo seran pap guri pare. Mijo hoda no hona, jaji macche rage tage hoda no hona, pijummi hoda, poro ninde, poro sojje siyani no gorana, arekkan olode onottok hoda no hona, ser babodor. Te iyani no gurinei sotto hoda hona, mumide hona, mane sob unjur guri tui sob somoi gom hoda hobe. Te aro olode pijummi hoda no honei, ekjonore tui ekkan hene somajje bani dibi tui, tarar hene ekkan egottor obak, se dhoronor hoda hona. Te aro olode onottok hoda hona, ottoban hoda hona. Je hoda hole manjor ekkan, hi hobo, sufol oi, manjor ekkan gom oi, baledi oi, se dhoronor hoda hona. Te iyani silor moddhe eje. Te mono sil hane palan? Mono sil olode hi? To monanot to hiju ekkan ingse no jagana, ingse no jagenei moitri jagana. To monanot rag no jagenei moitri jagana. Te iyani olode mono songbor hoi. Te kayo songbor, iye, vacha songbor, mono songbor, iyanire hoi. Te sekkene se dhoronor guri sil pare pare. Te sil no palande manuchunore tara adhyatmik nahi unnoti no oi. Te adhyatmik tara sob bada oi jai oi. Te jara nahi sil palan tara ei iyone bobisot jonmo tara hub mane bhagyoban, bobisot jonmo tara te gom oi. Te tara aro jadi madi songsar dugottun soran pan. Te iyan olode sil palanar ekkan phol, punyo ani. Te bhabona gorana, bhabona mane olode hi? Tin nombor olode bhabona, bhabona di babodor age. Ek olode somoto bhabona, ditiyoan olode vipassana, vipassana bhabona. Somoto bhabona olode bana olode to monan egamon hene gurebe, somadhigoto hene guri para jai. Te siyani tui nanan babodor guri se technique age, nanan babodor se poddoti age. Te vipassana mane olode, vipassana bhabona olode hi? Onitto dukkho anatta, je ama hiyeganot je ekkan ponchoskondo age, ama hiyeganot je nanan babodor je second-e second-e je bodole jai, je ekkan sobab dhormota age, Uppade titi bhanga hakkon tebo, iyone utpotti obo hakkon tebo, bojje obogoi, ei dhoronor sobabpan buji parana, bujibatte jodi bhabona gorede oi, se ekkan je ekkan upolobdhi guri pare, onicco dukkho anatta jeni ami tilakkhana hoi palendi, tilokkhonani buji parana olode vipassana, otoba iye bidarson bhabona hoi ami. Te aro olode somadhigoto jara somatho bhabona goron tara iye se dhoronor rupo dhyan aro se dhoronor orupo dhyan tara bare paron, mane pei paron, prapto guri paron, jiyani palendi jhana hoi, ami Sanskrit hole dhyan hoi. Te tara dhyan lab guri paron, mane orupo dhyan, rupo dhyan, se ser babodor, ser babodor, atto babodor dhyan tara ei somoto bhabona gurinei lab guri paron. Te Bhogoban Buddho hoyede jarar manosik dik diye tara somadigoto than, tara jokkene ei ega mone than, tara ei je sottoan sotto babode sotto guri degon, mittean mitte guri degon, tara gyanan gyan guri degon, ogyanan ogyan guri tara dige paron. Te iyani olode hi bhabona gorle ei gyanani upolobdhi oi pare, sotton sotto guri degana, mitte mitte guri degana, jiyan gom siyan gom guri dige pare. Nohole manuchunore judi ei bhabona gyanan judi no thele tara hiyan sottoan osotto hobakkoi, osottoan sotto hobakkoi, mane olode tara ugudu jabada ondoi ei bhabona no gorle sei iyani thai. Te apachayana, sen nombor apachayana mane man somman, hare man somman dena? Buddhore, dhormore, songhore, ma babore, bojjonore, mattorunore, aro siloban manjore, siloban dayok ho, siloban bhante ho, tarare ei man somman gorana. Man sommanor moddhe aro agede ole manjor dharona anire somman gorana, manjor sompotti anire somman gorana, manjor jinghani anire somman gorana. Mane ole tui tarare heyo no guribi, tui tarare tol no pelebi, tui tarare opoman no guribi, tui tarare ekkan iyen osommani no guribi, tarare tui manjo monjo tui hi honne ijjot pele no dibi. Ei dhoronor guri ekkan je te guri pare, tarar ekkan punyo oi. Tara sob somoi jidu odo sat nijo mokko ok, nekko ok, po saba ok, gidi hudum ok, poro manuj ok, tarare tui judi osommani no gorocche, opoman no gorocche, ijjot no marocche oi, tarare tui ekkan somman di janocche oi, sokkene ei apachayana punyo oi. Te aro hoide je ei je man somman gore manujjunore, gyani ho, boyoj toyoj no sini, gyani manjore te jodi somman guri parede oi, sroddha gorede oi, tarar ui je ekkan ohongkar, atto ohongkar age, se ohongkarani humi jai. Hiye hiye manuj agon, mor tenga poje agon, mor idukkun tenga agon, mor idukkun degree age, biret ohongkar, biret ekkan barbo on. Te ei je jara bhodro nomro, tara manjore je jara somman goron, tara ei je atto ohongkar, barboani no thai, tara hub bhodro nomro oi paron. Pach nomborot agede veyyavacca. Veyyavacca mane olode hi? Poro manjo idu jene je seba denagoi. Manjo idu jene je seba denagoi. Hai, henne hure seba dena? Ei je manjor ekkan hiju ekkan bipod apod eje, osuk bisuk ole tarar hiju ekkan, mane hiju ekkan tarar sahajjo iye lagile tui jene je tarare tui seba jotno goroccho, po saba unore se doccho, ma bappunore se doccho, osuk bisuk ole tarare jene je ringi sanagoi. Te ui den hoda hoda hiyongot jene je haje denagoi, samajik jagani haje denagoi, manuj jodi hono ekkan onusthan ole se onusthanot je iyani hajanagoi, te bol denagoi, ejal denagoi, ei je voluntary ham goranagoi, iyani olode hi veyyavacca, mane olode seba jotton dena manjore, hiyongot to, samajik onusthanit to, hono ekkan dhormiyo onusthan ole tumi judi gai gai jene jei iye gorogoi di oi. Te hana haddo bak di denagoi, te gorib nada manjore hono ekkan onusthan ole gorib nada manjore ejal goranagoi. Iyeni bekkani ejede olode veyyavacca, mane poror seba gorana. Te arekkan ole pattidana. Pattidana mane olode hi? Punyo bak dena. Hono ekkan gom ham gurile, gorot ok, hiyongot ok, podot, pode gade ok, jidu odo sat tui judi ekkan gom ham gorocche oi, loge loge tui punyo bak dena. Henanne guri hodar hoda pode jade jade ekko pigire degatte panit jar. Se pigirebo panittun bajei no bajei tui hone judi madit thocche oi, siyot o tor ekkan punyo obo. Hono ekjonore tui judi bhat hade hade jei se bhado, bhat iye, pegore tegore pigire tui judi ei tara sugi odo guri tui judi siyani di parocche oi, sokkene yo punyo, iyani pattidana. Te sei hono ekkan punyo ham gurinei guri, mane debotaunore onumodon dena. Tar por muri jiye gidi hudumore nang hinine hini tara idang me nyati nang hotto guri punyo onumodon dena. Te aro olode judi ma bappun judi muri jan tarare onjur monot ragene rage, idot ragene rage tarare punyo onumodon dena. Iyen olode punyo bak dena. Idang no nyati nang hotu, ami jiyan hoi, sukhita hontu nyata, iyen olode pattidana, mane olode hi? Punyo bak dena. Punyo bak dile punyo barede. Jen hi honne ekko mombattittun hajar lokko million hi honne mombatti dhoreleyo poille mombattir agunan homi no jai, poran homi no jai. Thik senanye guri nije gocche punyoan jodi manjore bak dile amar punyo barade, punyoan homi no jai. Te 7 nombor olode pattanumodana. Pattanumodana mane olode manje punyo ham gotte, gom ham gotte, baredi ham gotte, unnoti ode, tarare sukkan se digine digi, se sukkanot sadhubad dena, se sukkanot digine digi mane pijumme, ninde, otoba riccho no jagene jage, tara sukkani digine tuiyo sugi judi oi parecche oi, sokke pattanumodana hoi, manjo sugot tui sugi obe, manjo dugot tui dugi obe. Te ei je ei dhoronor guri te parile siyen punyo oi. Te jiyenore ami mudita hoi, mudita mane do ei je ser Brahma Viharor moddhe ek olode mudita, oi je metta, karuna, mudita, upekka age. Sei seranottun ekkan olode ei je mudita, ta mane mudita mane olode manjo sugot sugi ona, manje pijum no one, jealous, envy, sikken no jagene jage, sugi oi parana. Gom ham gotte digine digi sadhubad dena, ei sugi on. Te aro 8 nombor da ole Dhammo desona. Dhammo desona, oi Bhogoban Buddho hoyede, "Dhamma danang sabba danang jinati." Dhammo dan judi di parelli oi, begottun bej. Dhammo dan mane tui judi nije nije dhormo bujine buji nije tui judi orohot oi parecche oi, margo phol prapto guri parecche oi, arekjonore tui judi margo phol prapto guri di parecche oi, ei biret ekkan dan oi, dhammo dan. Dhammo dan aro olode hi, jara jara dhormo odharmik, jara jara dhormo poidene hobor no pan, te tara judi dhormo sige ducche oi, tor ekkan hi honne punyo obo. Jen ma babor rin bele honodin sot guri no pare. Ma bappo judi bang hananot ar den hanat ragene rage goda jonoman tara ei je siyot ragene rage tara agibak, mudibak, gat tui bekkani gat ebe bek hiju guri goda jonoman. Tuo tarar je rin age, sot guribe nahi no pare. Hintu ma babor rin ekmatro sot guri parede bole ma bappunore judi tui dharmik banei parecche, dhormo podot ani parecche, tarare hi honne margo phol prapto guribatte tara se pottan degei di parecche oi, sokkene iye oi pare, hi honne, rin sot gora jai. Jen Sariputto Bhante orohot elo, tar ma mitte dristi elo. Tar ma mitte dristi elo, hintu te orohot oleyo ta mare dhormo pottan sige dibatte, dhormo pottan sige dibatte te ta purinirban obat age, ta ma idu jeye, ta mare jeinei jei dhormo desona gocche goi, dhormo desona dinedi tarare ei dhormor paromiyan jagedi, dhormo paromiyan jagedi te margo phol prapto gocche. Ei sokkene tar mar proti je ekkan rin elo, se rinan mane sot guri pacche. Ei hi honne, Sariputto Bhante. Te thik senanye guri ma babore jodi dhormo podot ani palle, dharmik bani palle, sokkene nahi dhormo desona dinedi tarare rin sot guri pare. Te senettei Gautam Buddho hoyede, jibe dhormoan bujibo, dhormoan te hi honne bekka guri di paribo, dhormoanore buji di paribo, okkore okkore buji dinedi te manjore gom podot, supodot ani pale, nijeyo supodot tele, ma babore supodot ani pale, gidi hudum gorbo girittunore jodi supodot ani palle, tattei tara nahi gom. Te ei dhormo desona mane bhante uni dhormo desona siyan noi. Nekko mokkore di paro, mokko nekkore di paro, posaba ma bappunore di paro, ma bap posabanore di paribo. Je jane tare desona di para nai olode dhormo desona. Te senette dayoge je dhormo desona di no pare sikken noi. Gautam Buddho amolot hajar hajar dayok elak, tara dayokkunore dhormo desona don, tara dayokkunore iye dhormor pottan degeyon, tara bekkune margo phol praptiyo gocchon. Thik senanye guri elak. Dhormo desona mane jede tar. Te ei je dhormo desona tumi judi dhormor, hi honne, dhormo sojja guribatte, dhormo hi honne temmang guribatte sinye judi hiju program banele, hiju dhormor prochar gurile, iye, dhormo boi ligile, dhormor hoda sari di palle, ei punyo oi. 9 nomborot aro dhormo sabana, ei dhormo sobon gurileyo nahi biret punyo oi. Dhormo sobon mane olode hi? Gozen Buddhor hoda manje jokkene sunibak, dayege hok, bhanteye hok, tarar se dhormor hodani judi suni parocche, o, ei dhormo hoda suni mor phol obo, mor gom obo, mor baledi obo, mor unnoti obo, se sroddha raginei rage je dhormo hoda sune, dhormo hoda iye gore, sunibar ekkan sroddhan jage pare, te sokkene nahi tar punyo oi. Te ei dhormor, jidu jidu dhormor sojja or, jidu jidu dhormor iye age, judi ami je Facebook-ot, social media-t bana bana iyani ubani no gurineyo, judi ami dhormo prosar guri di oi, dhormor hoda suni di oi, manje je ekkan iye, hi honne gom bojong age, siyani ami baji lonei judi bana gomani judi loi pari di oi, sokkene yo punyo obo. Dhormo desona, dhormo srobon gorana, tui online gor ar offline gor, jidu jidu gotte sat, tor ekkan punyo oi. Te ikke bego last number bo olode ditthiju kamma, nijo dristiyan, je mithya dristiyan somyok dristi gorana, uju bana, uju kamma, uju mane olode uju. Pali Hindi uju hon, Changma hodani ami uju hoi. Te ei je mithya dristiyani judi somyok dristi hene obo? Judi hoggo manucche hoi di oi, kormo pholot bicche no jang mui, sorgo norgo mane, iyen porojonmo bicche no jang mui, ma bap seba gorle bicche no jang mui, seba jotno, manjor seba jotno gorle, manjore somman gorle je punyo oi siyani bicche no jang. Ei dhoronor guri judi tara mithya dristi thanne oi, tarare somyok dristi ani parana olode punyo. Somyok dristi loi thei parana mane olode punyo. Ei je ser ajjo, ser chatur ajjo sottoan, ser sottoan, seran ajjo sotto buji parle punyo oi. Atto dhormoan buji parle, palele punyo oi. Ei je ei somyok dristi olode atto dhormor moddhe ekkan. Somyok dristi ejede olode hi? Jokkene tui bhabona guribe, sil palebe, tui nije nije obiggota, self experience gurinei guri tui judi nije hiye bidire hi or, mono bidire hi or no or, bekkani tui nije nije buji parocche, onitto dukkho anattan bujinei buji tui jibonan hade parocche oi. Tor hiju ekkan dugot sugot je odosat to monan judi no lorode oi, tuo je odosat songsarot ja hissu bada bipotti ejok, tuo tui to pottan gom podot, su podot, somyok podot ragana mane olode ditthiju kamma, mane olode hi, dristiyan uju gorana. Ei seran ajjo sottoan bicche jana, se onusare pot solana olode, pot adana olode ei je ditthiju kamma. Te ei ditthiju kamma di babodor age. Loukik somyok dristi aro lokottoro somyok dristi. Loukik somyok dristi mane olode jara nahi kormo phol bicche jan. Tara siyan loukik somyok dristi. Loukik somyok dristi mane olode jibe babede oi, gom ham gorle gom phol pai, bojong kormo gorle bojong phol pai. Iyan olode somyok dristi. Te tara gom ham gorle gom phol pai, bojong ham gorle duk pai, siyani bujinei buji tara dugor kormoani no goron, sugor pebatte sugor kormoani goron. Ei iyani hoide olode loukik dristi, somyok dristi. Lokottoro somyok dristi ekmatro panne olode jara nahi margo phol peyon. Srotapotti, Sokdagami, Anagami, Orohot, ei serbo margo pholor moddhe judi uggo margo phol prapto goronde oi, tara sokkene ei lokottoro somyok dristiyan pei jannoi. Te tara sei dristiyan honodin no bodole. Tarar Buddhor proti je ekkan sroddha age, Buddhor proti je ekkan tara biret ekkan tan age, dhormo songhor proti je ekkan sroddha age, se sroddhaan honodin no lore. Siyen olode lokottore somyok dristi. Te ei bekkani bujibatte hijeni je ami judi doso punyo ane, doso punyo ham din mane ami hoito no, mane ojanteyo guri jeyoi. Te janine jani judi guri paride oi, biret punyo oi. Bhogoban Buddho hoyede, oi je Nagesen Bhante iyanot agede ole, je nahi bujine buje pap gorleyo sokkene nahi tar ekkan pappani hom oi. Te siyot udahoron dide olode hi, bujine buje pap honna gore, dir soda hada ekko hono ekkan option nei, tar hamakkai hiju ekkan tar gora pore. Te siyani bujine buje porobottoniyo tar hi honne sei pabo hamottun te sori ejegoi. Jen hodar hoda. Manuccho, je manuccho agun duri jane, se agun hi jinis te jodi hobor paide oi, te agun dotte solat tar attano puri no jebo. Te duri jane henede. Hintu je manuccho hobor no pai agun hi, agun dole je puri jai, hi honne hobor no peye guri je agunan duri de oi, se manuccho puri jebogoi. Te sekken guri hiju hiju okusol ho, pabo ham gorleyo, jani suni jodi gor manucchune goronde oi, sittun tara sori ei paron. Te ei punyoani senennin, punyo je bujine buji gorede oi, tar biret punyo oi, aro bej bej guri tar manuchunore te pot degei di pare. Nijo dharmik onei, nekkoyo dharmik banai, mokkore dharmik banai, posabaguno dharmik banai, hai hure gedi hudum. Ei tara girittunore tara dharmik banebar tar sei shoktiyan ei jai oi. Te ei je doso punyo iyanire hoi. Ek olode dan dena, dui ole sil palan, tin ole bhabona gorana, ser olode hi, ser olode man somman manjore gorana, paj olode hi manjore seba jotno gorana, poro seba gorana, te soi number olode hi punyo bhag dena, sat number olode punyo onumodon guri janana, guri parana, aro atto number dhommo desona gorana, dayok ok, bhikkhu ok, siyeni dhommo desona guri pare. Te dhommo sobon gorana olode no nombor. No nombor dhommo sobon, dayok ok, bhikkhu ok, te dhommo sobon guri pare. 10 nombor dagele ditthija kammo, somyok drusti banana. Iyani olode 10 punyo, 10 babotte punyo ham. Te Gozen Buddho arekkan hoide, jibe ei 10 babodor punyoani guri pare, din mane gore, tar lamba guri mane suk eje, goda jinghaniyanot tar suk eje. Te ei suge suge te silo pale pare, dan dokkinayo guri pare, aro monan tar sob somoi unjur, mane moitri loi ragai, moitri loi thei pare. Te ei gunani jokkene manjor moddhe thai, se manuccho gyani guniyo oi, dharmigo oi, ar tar bada bipottiyo hom eje, bada bipotti eleyo jadi madi siyani hadi jai oi, hakkene aro sugot pore. Ei je 10 punyo ham gorede manuccho. Te aro hoyede olode, sinette Gozen Buddho hoyede, punyo gotte no doreyo, no lajeyo, sigon ok, dangor ok, ei punyoani, 10 babodor punyoani tumi guri pariba. Je punyo gore, no lajenei, no doronei, sigon ok, dangor ok, je punyo gore, tar nitto suk eje, nitto te sugot tai, nitto manje tare hojpan, prosongsa goron, te dol seherayo oi, mane dikteyo, degodeyo tare ekke manje punyo gorede manuchunore digili ekkan hi hobo moitri jagegoi, ekkan tarar moddhe ekkan je moitri bhab jage, tarare digili ami, amattun ekkan mono bhabona ejede, "O, ibe mui hudu dekkong, ibe mor hudummo nahi, ibe mor po nahi, ibe mor ji nahi, ibe mor ekkan mane beiyo nahi, bon nahi," ei dhoronor ekkan mane bhabona ejai monot de. Te punyo gorede manuchchuno sehera digili, ei siyen olode jonomot no digiliyo tui ekkan tor bhabona ejede, "O, ibe mui hudu dekkong, ibe mor hono hudummo obo nahi?" Ei dhoronor ekkan bhabona ejai, olode ei punyo goronne manuchchunor sobab. Te iyan olode ei 10 babodor punyo je guri pare, tara sugottan, tarar ekkan manjor ekkan probabo pele paron, tarare manje somman goron, nijeyo tara sugottan, manjore sug anon, bada bipotti hom eje, eleyo tara sene jadi madi jaioi. Ihologot suge hade paron, aro porologodo tara sugot parondoi, porologot tara dharmik oi parondoi. Te ei senotte Gozen Buddho hoyede, amattun ei je 10 babodor punyoani gorana usit, 10 babodor punyo gorle amattun adhyatmik suge ebo, ihologodo suge ebo, nek loleyo sugot tebong, mok loleyo sugot tebong, grihi oleyo sugot tebong, aro bhikkhu bhikkhuni probojja oleyo, hoyek dinotte oleyo, goda jonomotte oleyo ami je suge hade paribong. Ei, hintu jokkene punyo hom obo, amattun manosik pire obo, aro saririk pire, nanan babote osuk bisuk ei mane ei jai oi. Siyen olode ekkan punyor hom. Punyo hom ole ei je nanan babodor bada bipotti duk doja eje. Aro punyo judi thele amattun sugot thai, bada bipotti senanye no eje. Te senette Gozen Buddho hoyede, punyo gorede manuccho sugot thai, dharmik manuccho onjur ekkan ekkan haron te togai punyo guribatte. Te ei hi honne punyo gorede manuccho ihologodo sugot pore aro porologodo sugot pore. Senotte Gozen Buddho hoye, punyo ar pap goronne manucchor moddhe bak tai. Pap goronne manucchuni nanan babodor bada bipotti duk dojat poron, ar punyo goronne manucchunir sugot poron. Te senotte dharmik ona, gyani ona, pondit ona, ei punyo gorle siyani jadi madi, iye, sei dhoronor gom gom phol, gom gom gunani lagot pai. 10 babotte punyo hoda iyot mui thum guri dilung. Bekkunore aro baledi hamona gurinei guri dol dol jar jar je mono aja age, se mono ajani bekkani siddho ok, bekkani puron ok. Ei ekkan aja ragenei rage bekkune suge odok, bekkune ami sugot pori para, ma babe suge than para, gedi hudume suge than para, bekkune suge thei para. Ei babonan ragenei rage mor ei sigon sagon hodagan, 30-35 minute-or hodagan mui iyot thum guri dilung.